Aijja 2 tarík januwari 2017 cómbaror hóbor. Muiru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Búsnongor lamattú Yoncóngor tinzon Ruáingga loi Nátala Mapparar óisoromú loi miliyaré hodún Ruáingga masum ókkolóre zulúm gorí bicí thiañ loiyé. Arkanor mazé Ruáinggare andaikká zulúm gorédde yían acanokot duniyar nozorot aái baade ehón Nefeçor mazé foijjonto yíanor corca solédde yían zana giyé. Búsdongor Thambazaror uottú uggúa Ruáinggar lac loiyaré militari farar mazé becá-becí zulúm gorér ehón. Mongdur uttoror hodún Ruáingga doriya fara beccór mazé Bormá gormene dóijjil dé ítararé ehón ziyól mari diyé. Mongdur uttore Sómmoinna farar óisoromú Cobbire Ruáingga ókkolóre ehóno becá-becí zulúm gorát asé. Giyé dé háilla Pakistanor mazé uggúa bicí dhoóñr hórtal goijjé, zeçé Ruáinggar namó asé. Arkan Press Network Newsottú hóboror húlasa. Búsdongor lamattú Yoncóngor Piyongpá hóde Ókzu íbar tinzon Ruáingga loi ar Nátala Mapparar óisoromú loiyaré miliyaré hodún besáharat foijjé dé Ruáingga ókkolóttu thiañ gunári loiyé acanok honó kosúri sára. Ziín Tabbidhó hóde Hárang Halir tin femili Ruáingga sáharat óibolla bóliyaré Mongdúre kúle Dhálafarai zaibolla kucíc gorédde októt ítarar muúntu fori giyé gói, ziín tinzon Ruáingga, ekzon óisoromú. Héttu ekzonor nam óilde Yusuf, ar ekzonor nam Muhibbulla, ar ekzonor nam Cicam. Hítara lot fai baade tuáñra hottú aiyódde héen hoiyé, ítara hók hotá hoiyé, añára sáharat óidde, añára ehón hái loi nofarír bicí dukkót, yiánolla Mongdúre kúle Dhálafarai zaibolla saidde héen hoiyé dé yíanolla bóliyaré farar zimmadar zibá óisoromú Mog Mongri asé, hítara zaiyaré gosái diyé gói, hítarattú ehón 5 lák thiañ gunári loiyé. Acanokot Disemboror 31 taríkor mazé Arkanottú Ruáinggare zulúm gorédde yiánor bidiyuwa setelaitot uçí baade ehón intarnecenal midiya ókkolor mazé Ruáinggalla bóliyaré ekkán dhoóñr sóbut boinné, ziyán cúpaiya zulúm gorédde yián sáf gorí nozor aiyédde yián hár ekzone zani faijjé. Yiánolla zendilla baár kúle bidiyu híba loiyaré Ruáinggar dhukumon zulúm gorédde yián boinné héndilla bútore ehón Nefeçor mazé foijjonto híbar corca solér, zeçé ze lundhíng ókkole héndilla goijjé hítararé añára aréyo goríyum, ar hítararé añára héndilla goríbolla kanun nódi, hítararé héndilla goríbolla ejazot nódi héen hoiyaré zalemor sordar President Rumor espikar Zote hoiyé dé yián zana giyé. Yá baade arekbar areddá hottú ódode cúpaibólla kucíc gorér, zendilla hámica misá hotá hoiyaré hókkoré cúpai féle. Héndilla ódode yían Rasidongor elakar mamala, ehón yían Mongdur doine ziyán Nurulla fara asé, yíanor mazé híyar eddin agottú 3 taríkor mazé lundhíng loiyaré ekkán mamala óil, ziyán hítara gorí baade ódode Ruáinggar namor mazé diyé. Yá baade lundhíng ínoré maijjé dé híinoré tuaibólla hoiyaré héçe foijjonto Kúdhengkúr mazé Dúnsa farar mazé zaiyaré foóñiccé goi dé héen hoiyaré híkkaiyó hoibólla kucíc gorér. Búsdongor elaka Thambazaror uottú ekkán Ruáingga fara ziyánoré Boiddo fara hoó. Hé farar uggúa Ruáingga murá hañsar mazé két kola goré dé héndilla uggúa manúic zibáre hátiye mari félaiyé. Híbar lac ehón militari fai baade farar mazé takid goittó aiccé, zeçé híbaré tuai faiyé, tuai fai baade ehón íbattú inthusún sárang nái dé yíanolla bóliyaré farar maincóre becá-becí zulúm gorér. Giyé dé háillaiyó becá-becí Ruáingga ókkolóre dóriyaré mara-dóra goijjé, ehón foijjonto héndilla gorédde yían farattú zanaiyé. Ziyánolla tamám duniyat asé dé Ruáingga ókkolóre hóbor zanaiyé. Hotodin age Mongdur uttoror Ludaingat de Kiyari Farangor hodún Ruáingga ókkol Bangladecor kúre sáharat óibolla aiyé dé éçe Bormar doriyar mazé ziín isthip bút loiyaré militari ókkol táke hítara dóri felail, dóri baade hítararé Mongdu nigil goi. Ehón giyé dé háilla hítararé ziyól mari diyé dé yián zana giyé. Aijja arekbar héçe bútore nozon gura fuain accíl, zeçé tinzon maa ókkolór fúañti ehón rakí diyé dut há diyé yiánolla, baki sózon gura fuain farar óicoromúre dhakiyaré gosái diyé, zeçé Ludaingor sairzon, Kiyari Farangor duizon. Yiánolla farar manúic becá-becí sinta gorér, ar ze gura fuaingín éçe bútore asé hítaralláiyó becá-becí sinta gorédde yián zana giyé. Mongdur uttore Kiyambong Sómmoinna farar óicoromú Cobbire honó kosúri sára Ruáingga ókkolóre becá-becí zulúm gorér. Ehón foittó din gorát asé, honíkka zodi aré bordac gorí nofarí, honó zonoré buzáiye dé óile aró becá-becí zulúm gorér. Héndilla uggúa manúic zibár nam Cómcul Alom, bafor nam Abdus Somod, ibáre giyói dé háilla militeri loi zai dóriyaré tin manúic zon diyaré félaiyé, zeçé becá-becí maradóra goijjé. Maradóra gorí hé durot eri nóde. Híbaye hóra maincóre hána der bóli hoiyaré dhoóñr elzam di ehón híbar gór biçá ziín asé híin beggúlun ar goru sóol saf gorí kagos goijjé, zodi aré 3 dinor bútore 12 lak thiañ di nofaredde óile gór biçá ar añcthuwá goru iín beggúlun ócoromu zibá cóbbir asé híbar óizabogói. Híya baade yó eri nóde ódode. Maradóra gorí duk faidé yíanolla híba dabagi goittó giyé dé woktór mazé amotto híbar fémili zibá asé híbaré dóriyaré cek goijjé, cek gorí baade 7 lak thiañ faiyé ar 5000 bangla thiañ faiyé. Yá baade aró endilla cúna sádi ziín accíl iíno beggúlun lofélaiyé. Ehón aró becá-becí dómki dedde óttu. Honíkkoré zodi buzáiyos dé óile, honíkke moré kessú gorí nofaribóu, tuáñráre aró bicí-bicí dhoóñr-dhoóñr zulúm gorím dé héen hoói óttu dómkiyó diyat asé. Yíanolla bóliyaré farar manúic becá-becí perecanit asé dé yían tamám duniyat asé dé Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Giyói dé háilla januarir 1 taríkor mazé Pakistánor mazé uggúa bicí dhoóñr hórtal goijjé, ze hórtal luwa Siriyar musúlman ókkolólla ar Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde yíanor uore. Ar hórtal híbar mazé Pakistánor Jamaate Islamor president janab Maulana Sirajul Hók tañí nize baze moujud accíl. Híya baade aró Ruáinggar dhoóñr-dhoóñr komiuniti ókkol, ziín ar Ruáinggar hásti ókkol, ar héndilla oinno-oinno munozzomor ziín dhoóñr-dhoóñr hásti ókkol accíl, beggúlune kudinet gorí goijjé dé yíano zana giyé. Yá baade aró Ruáinggar hásti ókkol loiyaré bicí dhoóñr-dhoóñr mocuwara yó goijjé dé yíano zana giyé. Aziyar hóbor eddúr. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.